Zikuoneka kuti Dan Lufani wapalamula moto, ndipo iyeyo wapalamula moto kudambwe chifukwa chokuti anthu ambiri akulankhula kuti zimene wapanga Dan Lufani anthu abwezera. Tamveserani izi. Anthu ambiri akuti Dan Lufani wagenda ku polisi chamba chili nthumba. Anthu ogwira ntchito ku kampani ya Lilongwe Water Board akwiya kwambiri chifukwa cha kumenyedwa kwa nzawo ogwira naye ntchito limodzi ndi oyimba otchedwa Dan Lufani. Langa dzina ndi Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Nsikana ogwira ntchito yodula madzi a Rose Dzikosala anamenyedwa ndi kuvulazidwa ndi Dan Lufani amene ndi oyimba wa mziko la Malawi. Izi zapangisa anthu ogwira ntchito ku Waterboard kukwiya. Nsikana oyendesa ntchito yogawa maziyo wamenyedwa kamba kufuna kudula madzi chifukwa chokuti Dan Lufani samalipira mabiru. Koma funso limene likuzunguza mitu anthu ndilakuti kodi Dan Lufani anasauka modetsa nkhawa moti mpaka osakwanisa kulipira madzi kapena anangopsa mtima chabe? Anthu ogwira ntchito ku Lilongwe Water Board akuti akufuna Dan Lufani athane naye okha ndipo achenjeza kuti akamuyendera mwapaderadera ku nyumba kwake pamene apolisi yalingadzi amutulusa. Koma popeza nkhani apolisi anena kuti akuifufuzabe ndipo aunikirabe failo ya Dan Lufani, anthu ali tcheru kuti aone kuti mapeto a nkhaniyi zitha motani. Izi zabwera pambuyo pa mkazi amene amagona ntchito yodula madzi kumeneko ku Lilongwe Water Board atabwera ku nyumba ya Dan Lufani kuti azadule madzi. Chongofika pa khomo la Dan Lufani pa zinthu zosamveka bwinobwino. Tilibe umboni kuti zinatenga nthawi yatali motani kapena conversation inali motani, koma chodziwika bwino ndi chakuti Dan Lufani anamenya mkazi mpaka nakumuvulaza. Kupita ku polisi mpaka na polisi sanachitire mwina ndi kupita kukamanga Dan Lufani. Koma funso limene ndikhonza kufunsani guys, mukuganiza kuti Dan Lufani anafika pokutino mpaka kusauka kuti mpaka nakumalephera kulipira mabiru amadzi? Mukuganiza kuti Dan Lufani izi wachitira dala? Mukuganiza kuti Dan Lufani akufuna kupereka uthenga wina wake kwa anthu ena ake kapena? Maganizo anu mukuganiza motani? Mmene nkhani mukuiona nkhani motani? Anthu ambiri akungoti kaya zikhala motani kaya mwina muli monsemo mmene zingaziwikire kaya. Komabe chinthu chodziwika bwino ndi chinthu chakuti Dan Lufani zina lake lili nkamwakamwa kwa anthu ogwira ntchito kumeneko ku Lilongwe Water Board kuti athana naye. Koma funso ndi kumati athana naye munjira yanji? Kumbukirani kuti Dan Lufani wakhala akuzichemerera kuti iyeyo pa nkhani yokhuzana ndi ndewu, pa nkhani yokhuzana ndi zibonyongo, pa nkhani yokhuzana ndi zigogodo, iyeyo si munthu wopanga naye masewera ndipo alibe nthawi yomatukanizana ndi munthu athathani kungomenyana naye. Maganizo anu mukuganizapo motani? Kodi oyimba nyimbo zotamandira chakwerayo zinafika kuti mpakana kusowa ndalama yolipirira madzi amene ankagwiritsa ntchito ku nyumba kwake? Mukuganiza kuti vuto mwina ndi system imene timapanga yoti mwina munthu agwiritse ntchito kaye madzi kenako azalipire later on, kapena mwina system ndimene ili ndi vuto? Perekani maganizo anu ma comment section below and ndikulonjezeni ndimakonda kwambiri kuwerenga ma comments and I will be happy kuwerenga comment yanu. Langa dzina ndi Sam Mavita, tionane mu video yotsatira.